Now, I decided to take a screenshot of this particular comment when I bumped into a particular post on YouTube. Now, the reason why I take this screenshot this particular comment na because say I want make men make dem see am, make dem listen and watch this video to the very end. So therefore, if you be man, wherever you dey, no matter the age you dey, in as much as say you don get brain, abeg take time to watch this video till the very end. Now, one thing, one thing, and one thing led to the other. That was why this man dropped this particular what? Comment. And I come happy say him sef na man, and he see reason why he need to make this comment. Now, you know say so many men wey we get nowadays, so many men nowadays, out of 100% men wey we get for outside, 80% of men no sabi take care of their woman. Na only 20% of women na you go see say go take care of their woman, like take care of their woman with their body, with their soul, with their energy, even with the money wey God give them. You see that comment, na man talk am o. When you know say you get money as a man, abeg try as much as possible to take care of your woman. See, the moment you take care of your woman, remember say one time go come, or a time go fit come when you no get. That same woman wey you take care of, na e go come back come stand with you later on. Take care of your woman. Now that you have money, take care of am well well. You no take care of your woman, when that time come reach when you go need her help, that kind woman no go fit reach your side. E no possible. Some men dey, they are so useless when e be say they sabi take care of woman outside, they sabi take care of side chick, girlfriend for outside, but the wife wey they put for house, they no go fit spend 1 naira on top of am. They fit spend money for outside, they go talk say, "Ah, this man is good," but for inside house, they no go fit do anything. Abeg, men, take care of your woman inside house. Now that you have the money, take care of your wife, your girlfriend, your woman. Take care of her. You go old one day o. You go old. E get one particular man wey I know of. When he was so young, he dey do anyhow. He buy cars. You know say women now, na woman, man wey get money, na woman dey flenjor am with. This man squander all the money. Now he don come old. Nobody to stay with am for house. At his age, when he suppose to dey eat the fruit of his labour, children, grandchildren gather am, he enter kitchen dey boil water. Is that not useless? Is that not rubbish? Abeg, men, take care of your woman now that you have. The day when you no get, he go know say yes, you no get. Take care of your woman. Spend money on your woman. Take care of her. Give her the best thing she deserves. At the end of the day, na you go enjoy am o. Invest on am. No go dey do for outside make people dey hail you. "Hey, hey, hey, the guy is good, the man is good." Then for inside, you no go fit kill 1 naira for him body. Stop that. Stop that. Anyways, I just say make I just throw this little thing for ground. Abeg, make una try share this video so that those men wey useless, e go fit touch their heart small to do the needful. I no leave you now. Make pan ya chop am, chop am, chop am, chop am. Mwah.